Dua hal yang penting ingin saya sampaikan. Yang pertama, bahwa alena almarhum itu sebenarnya tidak wafat kalau dalam hakikat. Nasaba iya ko mate tauwe, itu justru ruhnya semakin bebas. Makanya iya ko mate tauwe itu makkedami tutup usia. Jadi amal kebaikannya, iyaro ko engka paddoangeng ikiringengi, tetap jalan. Jadi makanya ko mate tauwe, Pak, de tu na amala'na makkeda pangkaukennami leppang, karena dia sudah tidak bisa melakukan apa-apa. Degaga kesempatanna tau matewe rewe untuk melakukan kebaikan. Tapi engka dua tellu amala yang pernah dia lakukan itu justru akan berjalan selamanya. Dua hal yang penting ingin saya sampaikan. Yang pertama, bahwa alena almarhum itu sebenarnya tidak wafat kalau dalam hakikat. Nasaba iya ko mate tauwe, itu justru ruhnya semakin bebas. Makanya iya ko mate tauwe itu makkedami tutup usia. Jadi amal kebaikannya, iyaro ko engka paddoangeng ikiringengi, tetap jalan. Jadi makanya ko mate tauwe, Pak, de tu na amala'na makkeda pangkaukennami leppang, karena dia sudah tidak bisa melakukan apa-apa. Degaga kesempatanna tau matewe rewe untuk melakukan kebaikan. Tapi engka dua tellu amala yang pernah dia lakukan itu justru akan berjalan selamanya. Iyanatu ampai maupai tauwe narekko selama hidupnya pernah melakukan kebaikan, iyaro kebaikan napigau'e nassabari de nappettu amala'na lari matteru setiap hari, yang disebut dengan amal jariah. Iyaro amal jariah e maddupa-dupang, engka berupa passidekka, engka berupa paddissengeng. Jadi iyako passidekka, iyako napake te untuk decengnge, termasuk membangun masjid, termasuk jalan, engka tanata nagunaka tauwe nakibbua laleng, itu adalah amal jariah. Aja takkeda masigi mi bawang mallolongeng, namo tanata ko nakkibuai tauwe laleng, salama nola iyatu tauwe de napaja jalan pahalanya. Megapo tu tau de namelo ku yakkibuai laleng tanana. Padahal hanya itu yang dimiliki sampai yaumil qiyamah. Iyaro tanae tasalaiye justru kadang nallagai wija-wijae. Idi naicalla ku ilaleng kuburu, tapi tauwe nikmati assele'na. Tapi kalau jalan raya, nakkibuai tauwe jalan tani, jalan kebun ataupun apa, maka itu yang akan jalan pahalanya terus. Selama nola tauwe, maka kita akan mendapatkan selamanya pahalanya. Iyanaro deceng de nappettu. Namo mate tauwe, tidak akan pernah berhenti, terus berjalan pahalanya. Makanya, iyamitu namasengareng, na de napaja isenga tauwe, nasaba pappedecenna lao padanna rupa tau. Iyako warampara yappunnai mega, yasemmi tau mangoa, yasemmi tau macecceng. Tapi narekko mega yakkegunata lao padatta rupa tau, maka iyanatu de napaja nasenga tauwe. Itulah yang disebut dengan jasa. Jadi, dah hadir di tengah-tengah kita anggota DPR provinsi dari PDI, Bu, ya. Iya, dari PDI Perjuangan. Beliau saya kenal banyak memberikan bantuan ke masyarakat. Jadi, iyaro pabberena sitongenna, nakkisabari, nakkegunakan itu untuk decengnge, maka itu memberi manfaat dan itu akan jalan pahalanya. Jadi aja tacapa yanu cedde'e. Engka makkunrai WTS, asu madekkami napinung, najamingi Puang Allah Ta'ala tama suruga. Magai? Nasaba napakkegunai sapatunna, massero wae, nappa napinungeng asue nasaba liwe'i dekkana. Dia menyelamatkan nyawa. Jadi, iyanaro nassabari, naiya masei okko Puang Allah Ta'ala. Tania waramparang, tapi jasanya nassabari, nasalama olokolo'e. Jadi, apapun, narekko engka andilta untuk passalamai siddi agaga, itu pahalanya besar. Iyako waramparang mi yappunnai mega, depa nairampe te madeceng. Tapi narekko makkibbuaki deceng, yarega tabantui tauwe, maka itulah orang yang selalu dikenang. Itu yang disebut jasa. Iya, jadi tepegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau. Makkeda Nabitta, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Sikanja-kanja'na rupa tau, iya mega akkegunanna lao padanna rupa tau. Iya. Jadi manusia itu ada tiga tipenya. Ada tipe manusia seperti makanan yang setiap waktu dibutuhkan. Engka to tipe manusia seperti obat yang hanya dibutuhkan sewaktu-waktu. Engka to tipe manusia seperti penyakit, degaga tau harapkangi kehadiranna. Karena podo aja. Karena to mancaji tipe yang ketiga. De engkaki mancaji lasai, masussai mi tauwe. Mario mi teko to madde. Itulah tipe manusia penyakit. Iya. Kenro-kenro monro ko tu te masussa. Tapi iya ko degaga ko tu te manyameng. Iya ko engkaki natuli masussa mi tauwe, iya ko maddeki na manyameng tauwe, lasa iya tu. Iyana tu yaseng roppona kampong. Iya. Tapi de to gaga ko di. Gaga. De napaja paujai tauwe. Sininna agagae napauwe tersinggung maneng tauwe. Iya. Jadi kadangkala ada manusia seperti itu, tapi de to gaga ko Penrang, ko mero kamponna tauwe engka. Kemudian upasangi untuk anak-anak almarhum dan almarhumah, upasangi jangan pernah berhenti mendoakan orang tua. Aja tapappettu millau doangeng. Anak-anak yang ditinggalkan, namo mani sitongenna je tu de tillau doangi tomatoatta, tapi ko makkibbuaki deceng, tette'i mallolongeng tomatoae deceng. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Kebaikan napigau'e wija-wijae, yalengngi bonus tomatoae. Makanya, Bu, akkibbuaki anak mega. Iye, takkibbuai mega. Iyako takkibbuai 10 na mattengngang massempajang iyaro 10e, berarti kita mendapatkan 10 pahala ibadah dalam satu waktu. Jadi engka tau maponco umuru'na tapi mega nilaina pahalanna. Iyanaro tau manangnge manrasa. Iye, manrasa tau manangnge. Jadi iya idi tau manangnge, apa degaga anakta millau doangengngi, alaki anak. Sappaki pakkapala korang tabantui, sappaki tau kasi-asi tabantui, idi bantui massikola, idi bantui makkapala, nanti dia akan menunjuk kita masuk ke dalam surga. Makkibbuai dosa de tatanggungi, makkibbuai deceng lolongengngi syafaat juga dari situ. Nasaba idi nassabari namadeceng. Tapi mega towi tatau mana liwe keddi'na. De tu gaga koe. Iya. Iya, mega tu tau mana masekke. Iya. Apa parinsi'na naseng aga tu ko iya de to nagaga anakku, de to nagaga gakku. Tau pusana iya tu. Makanya usahakan harta kita bisa digunakan oleh orang lain. Iya, tausahakangi. Engka gaga inasui bawangi bali bolata. Supaya de to sisala-sala. Engka gaga yappunnai usahakangi napake tauwe. Kemudian usahakangi nasaling mendoakan. Tillau doangengngi padatta rupa tau salama, nallau doangengngi malaika'e salama. Makanya magi Nabitta, Bu, na de napaja narampe tellettu yessoewe. Mega ga waramparang nasalai Nabitta? Justru tidak ada. Engka baju bessinna Nabitta napake mammusu, ko mammusui Nabitta napake ro baju bessinna, tapi itu pun dia gadaikan. Nasaba melli gandum na de nagenna duina, sehingga dia menggadaikan kepada orang Yahudi. Tania selleng, tapi Yahudi mi naleng karena dia tidak mau membebankan untuk umatnya. De namelo Nabitta ko masare nyawana umma'na, sehingga okkoi non muslim e lo gadaikangi. Yasengnge gadaikan, yappakatenniangeng. Iya. Nappakkatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Jadi, iyatu mappakatennie wedding, gadai itu dibolehkan karena agama membolehkan. Iyamiro mappakatennie engka sara'na, de nawedding yala manfaatna iyaro anu yakkatennie. De nawedding yala manfaatna ko anu yakkatenni. Kega yaseng? Makkatenni galungngi, aja tumai, yamungngi matteru. Ndak boleh, nasaba kapang engka assele'na mancaji ribai. Makanya tidak boleh berpenghasilan, nasaba gadai. Makanya ko engka ulawetta, tapatama pegadaian, nataromi tu pegadaian, tidak boleh dia jual. De to nawedding napake guna, nataromi najagaiwi. Leppa'pi matu nappa tala pemeng ulawetta, nasaba kapan dimanfaatkan itu menjadi riba. Jadi iyako makkatenni galungngi, aja tumai, tapaamungngi matteru. Iyako tau mai nengka assele'na, iyala pakkamaja iyasenna. Assele'na iyaro nawajarenni iyaro akkatenniangenna. Iyako takkatenni 10 juta, nenre assele'na 10 juta baressi, taparewekenni galunna tauwe, nasaba reweni dita. Makkomogaro? Oh. Malasa memangngi. De naumadosa iyae. Apa purani upodangnge. Iyako matu siruntuki okko sorimonri, nakkeda de nengka nacceramangngi ustaz e, makkeda mana purani atu upodang, alena tomi atu makeddo. Selesai na iya. Makanya engka tau panrita tania gadai napake, nasaba lao salai galungnge, nasaba de niuma. Aga pale dia pake sistem kontrak. Pada ko to massewa bola, iwajai 10 juta nionroi sitaung. Iwajai galunna tauwe, ipaja istilahna. Makkeda yalengngi di 5 juta nappa yuma selama 1 tahun. Menre assele'na, de nenre assele'na, tetap kembali normal. Itu namanya pajak sistem kontrak. Itu dibolehkan juga dalam agama. Lebih amangi ko iyaro tapake. Tapi makkedai de ulle ya mola ya tu ustaz, idi mani bawang, pura toni upodang. Iyanatu namega anak-anak de nameng mangkalinga baca. Mega anak-anak de nameng mabbarakka atutuongenna, massikola toli lao salami, nasaba anu masala nanre. Makkeda magi je anakku tuli makanja mo seddi dokku e, anu halala mo je upanreangengngi assele reso, padahal polokkui galung makkatennie mala, berarti anu macarepa iyatu nanre sitongenna, nassabari na wija-wijae cia mattuju. Baine makalellea jokkana, bettuangenna tuli memeng lao sala, lakkai tuli maccanring, magai assele anu masala. De to gaga koe. Maega. Iya nengka lakkai maccanring, berarti engka to tu makkunrai masalah. Apa de na mungkin engka aroane masalah, ko dega makkunrai masalah. Makanya ibu-ibu e, upasengi makamotu ega paddoang pura natitip nabitta lokko ridi. Idi tomi ko de tamalkangi, maega. Termasuk paddoangeng ko ciaki nakenna musibah, engka. Paddoangeng supaya de nakennaki petanna, engka. Paddoangeng supaya matennang atie pappeneddingnge, engka. Engka tu paddoangeng makkeda Nabitta nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu, laiwerrungengngi hawa pole ku ilalenna suruga, langsung masuk ke dalam kalbunya, sehingga hatinya selalu tenang. Engka tu bacana makkeda te sahada'na rue. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani. Ha? Jaji de tapala iyaro? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya kokkoi lino gunana napatennang atinna tauwe. Engka tu tau maderri maddumba-dumba arona, maderri cedde-cedde tasseleng. Suroi banyak membaca itu supaya hatinya selalu ditenangkan. Dena masussa pappeneddinna narekko mangkalinga kareba makaleleang. Karena kenapa? Hatinya memang disambungkan dengan hawa dari dalam surga, kata Nabi. Sehingga dia selalu merasa tenang ketika menghadapi sesuatu. Yang kedua, nigi-nigi baca iya paddoangengnge naseng Nabitta, matu okko sori monri, siakkatenniangeng limai Nabitta, akan masuk ke dalam surga, kedai Nabitta, saya akan menggandeng tangannya. Yang kedua, dia akan minum di telagaku sepuasnya. Itu barakka. Jaji namo iyami ro tapake, Pak, Bu, insya Allah lino napatennangi pappeneddingnge, ahera talolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan najanciki Nabitta makkeda, "Iya padduppaiwi atakku ummakku narekko naamalkan iya paddoangengnge." Tujuh kali dibaca atau tiga kali. Sehingga engka tau panrita nabacai ko subui, nabaca toi ko mangaribi. Engka to tau panrita nabacai ko melo'i matinro sibawa ko bunga moto'i. Engka to tau panrita nabacai setiap selesai waktu sholat. Jadi idi mani bawang, nasaba makkedami Nabitta, niga baca akkatellu atau akkapitu, kega wettu dibaca, degaga natetapkan Nabitta wettunna. Jadi engka na tau panrita makkeda, iyako cia akkaduami me nabaca, mangaribi sibawa subuh monroi taroi. Tapi iyako meko baca setiap waktu sholat, iya mupura massempajang loro baca katellu. Pura massempajang assara baca katellu, mangaribi makkoto. Puraki massempajang issa tabaca katellu, puraki massempajang subuh tabaca katellu atau kapitu. Tapi sebaiknya ko tullei baca tujuh kali. Iya, sebaiknya tabaca tujuh kali. De tona mabekko ibaca, "Raditu billahi robba." Engkaka ridho Puang Allah Ta'ala puakku. "Wa bil islami dina," asellengeng agamaku. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," Nabi Muhammad nabikku nennia suro matentunna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng sahada'na ruhe. Jadi itu namanya syahadatnya ruh. Itu pengakuan. Iya. Tapalani di? Yako de tapalai makunru tongengngi. Iya. Yako makkedaki, ya de upake ya Ustaz, nasaba malampei, ada satu doa yang diajarkan juga Rasulullah untuk menenangkan hati. Napatennang atie. Naseng Nabitta, siapa yang membaca ini akan menjadi, juga kelak akan menjadi syafaat. Itu surah Al-Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Iyako iya de tapalai mate bawanni. Jadi surah Al-Kautsar itu selain sebagai ayat surah, juga sebagai doa ketika kita membacanya. Makanya, iyako napoleiki sussa, yaregga kesedihan, biasa tu engka tau sedih, maka iya tala panguppu e. Wedding yulang akka 11, wedding yulang akka pitu, narekko ibaca laleng sempajang. Nappaki roko. Iyatu panguppu e, Pak, Bu, napengaruhi kehidupannya. Makanya biasa ya upau, marepa, karena saya dapatkan di penjelasan kitab hikmah. Makkeda iyako massempajang sunnaki, tahindari malai panguppu de naharang. Hindariwi malai panguppu tabbat yada. Hindari. Bukan tidak boleh, boleh karena dia adalah ayat. Tapi menghindari tabbat yada magai, nasaba ternyata iyaro bacaan surah dalam salat itu mempengaruhi kehidupan. Iyako engka tau misalnya seperti anggota dewan atau orang yang mulai mahonor-honor atau buka-buka usaha, perbanyak ketika sholat sunnah baca Alam Nasrah supaya karirnya diangkat. Itu barakka'na Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Iya. Iyami narekko makurang-kurang sikkiriki, iyako pallawangenna mareppaki de natassikkiri mana, iyako massempajang sunnaki, Qul Huwallahu tabaca katellu setiap satu rakaat. Rakaat pertama tabaca Qul Huwallahu katellu, rakaat kedua tabaca Qul Huwallahu katellu. Jaji pada ko tapatemma iya korangnge kedua ku ilalenna sempajangnge, ri sesena to makura-kura sikkiri. Iya. Pangka tau, Pak, massempajang tongeng pi naringerrang. Iya ko de nassempajang de gaga, wo, jama-jamanna maneng mi ringerrang. Iya. Tapi engka to 10 tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. 10 tau. Iya matu ko suri monri de niita ko Puang Allah Ta'ala, ipabboko. De name Puang Allah Ta'ala mitai, onro naceccana Puang Allah Ta'ala te 10 e. Kega iyaro? Nomoro siddi, tau malolo na makuttu. Iya, anak muda, na toli monro mi maggame. Cecca ladde Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Yang kedua, tau matoa na malampe nawa-nawa. Matoani na toli mannawa-nawa matteru. Magani ro eppoku mani gor-gorku, oh, padahal matoani. Nacecca Puang Allah Ta'ala tau makke itu. Mestinya dia mempersiapkan dirinya aga melo noloi. Kemudian yang ketiga, makkunrai na makurasiri. Nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iyana mega makkokkoe pattitto e. Iya. De to gaga ko penra di. Iya. Kemudian tau sogi na masekke. Tau kasiasi na maborro. Iya. Oh, iya, majala da iya. Iya ko tau sogi maborro engka mo cedde, pa engka wedding nabborongeng, iya ko tau kasiasi na maborro ina de sisa gaga. Macigau ladde tonga. Iya. Tapi saya sampaikan makkeda, iya idi tau kasiasi sukkuruki. Gunakan waktu miskin kita untuk bersedekah. Tapakkegunai ri wettu macipita massidekka. Nasaba de tulle mola iyatu lalengnge ri wettu madecetta. De tulle. Iyako engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, natakko nassumbangengngi 5000, berarti 50% duina nabbereng. Na iyako engka tau sogi 1 miliar dina, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada iyaro na 5000 e. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Iya. Jadi aja di tau sogi tacapai tau kasiasi nasi. Iya, 5000 sumbanganna. Sumbanganna te apa 10 mi sebbu dina. Berarti 50% duina nassidekkang. Iya tau sogi e kongka dita 1 miliar okko bangnge, nameki massumbangengngi 50%, 500 pa juta nassumbangeng, nappa pada sumbangenna onna tau kasiasi 5000 e. Maperriko de namapeddi isi. Iyana 500 juta me nassumbangeng mapeddi isi. Iyako tau kasiasi na 5000 mi magampa nasessiaga miro, tapi nilainya yang dilihat adalah persennya. Makanya tu sekke'e de nabbilang dui, tapi mabbilang persen. 2,5%. Iyako 1 miliar dimu, tette'i 2,5. Tapi iyako 100 miliar dimu, tette'i 2,5. Tidak pernah berubah persen dari hartamu yang dilihat. Iyako 10 sebbu dimu, muassumbangengngi 5000, berarti 50% waramparammu mualengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako 1 miliar dimu, muabberengngi 500 juta, berarti 50%, pada-pada 50, tapi nilai hasilnya tidak sama terakhir, tapi di hadapan Allah sama-sama 50%. Makanya, ko tau kasiasi maderri yase itu persenna passidekkana ne tau sogie. 5000 nassidekka tau sogie, 1 juta nassidekka tau, 1 juta nassidekka tau sogie, 5000 nassidekka tau kasiasie, depa nulle kale tau kasiasie. Makanya illau dongi tau caji tau kasiasi. Iya, karena itu hitungan persen. Iya. Jaji maupaki ko kasiasiki, pa mega nilainna passidekkata. Tapi nacecca Puang Allah Ta'ala ko tau kasiasi na maborro. Makanya assumbang memanni ri wettu macipita. Assumbang memanni, makanya man lam yasykur qalilan, falam yasykur kasiran. Iyako cedde i de musukkuruki, iyako maegai maladde de mullei. Bettuanganna nengka tau kasiasi de nassumbang, de nulle massumbangnge, namo sogi matu makkototu de to nullei. Iya. Makanya ko engka tau kasiasi makkeda, "Iya ko iya madeceng de, tabbangung masigi, iya aja tamateppa." Tau kapau-pau mi iyatu. Gaga. Iya. Iya. Pamaka tu ega tau makko nasa de to aku iya madeceng kene iya sogi pada iya anu, pajaiwi. Nggih. Enatu nakkeda gurutta, cedde lagi de mulle mabbere, apalagi ko megani. Engka memang to tu parinsi'na tauwe, sesa. Naseng idi sila da sappa, inappa tauwe manyameng-nyamengi. Iyanatu tau de napahangi. Iya. Makanya Rasulullah selalu menganjurkan, assidakkaki, nasaba iyako meki yaseng tau kanja, abessa bawanni. Tau kanja itu tau mabessae. Onro kanja'na tau mabessae, namo tau sekke e puji toi. Iya. Iyako mabessai tauwe na tau sekke, wo napuji ladde tu tau sekke, tau bessae. Aso we kanja pa iyanu bessa paga. Tapi iya tau sekke e, namo tau sekke e cecca toi. Tau keddi na ceccai tau keddi e tu naseng makatoa sekke iyanu padahal maladde palena. Iya. Iya, makanya abessaki. Iyako engka tau, tau lao sala, tau maja ampena, salama 10 tahun jale, natakko massidekka limangessomi toli massidekka, pasti tallupai maneng te tujana. Makkeda tu te tau pakanja'na padahal nappai limangesso makanja. Jadi makkedai gurutta, iyako meko pateddengngi anu majae, rampe-rampe majae ko tengngana masyaraka'e, abessa bawang. Yang kedua, dalam hadis makkedai Nabitta, hanya sedekah yang bisa meredam murka Allah. Iya. Jadi, iyako meki pateddengngi caina Puang Allah Ta'ala, passidekka. Iya. Jadi, abessaki massidekka. Maka moto ga rupanna passidekka. Iya. Mabessa maneng moga je tau Penrange ro massidekka? Mabessa. Alhamdulillah. Iya. Sidekkaki, Bu. Iyako subui makanja ladde, namo 2000 mi subuh-subuh assidekkaki. Tapatujui to matotta, taniakang iya passidekkaku sekaligus untuk orang tuaku. Iya, namo 2000 mi, namo de na 5000, namo 2000 mi, yang penting setiap subuh, supaya nillau doangengngi malaeka matteru. Iyako mabbalu-baluki, iya nengka pangelli pammulang, langsung tala koro, iyako 10.000, namo 2000 mi tala, tasele iyaro di e talai 2000, langsung tassidekkang, iyana riaseng mula balu. Magai, degaga tau bangkerro usahana ko iyatu najalankan. Degaga tau nanreapi onrona mabbalu ko iyatu najalankan. Iyako napajokka iyatu yasengnge mula balu. Iyopi diasengnge mula balu, iyala pangelli pammulangnge rakko otai nappa yasillikeng. Nah, de napahangngi. Iyatu yasengnge mula balu, pammulanna iyala pangellie ko elei, langsung yalokko tu niassidekkang, nappa ipoda Puang Allah Ta'ala. Dalle pammulangnge talengnga Puang lao titipi pemeng okko idi. Walai pakeang pappassalama untuk balu-balukku, wala tu untuk kelancaran rezekiku. Insya Allah, iyako naamalkangngi tauwe iyatu, de nengka nalarinno usahana. Itu barakka'na. Cuma idi salah pahangngi, pa iyaro nayasengnge mula balu, tappa engka tau mangelli, tappa narekko ota, nassilekengngi, naseng sima. Onro to na bangkerro. Makko aga tau Penrange? De. Iya. Makanya saya wasiatkan, pada mui ko meki no galungnge, pa idi paggalungnge, idi pappangempangnge ko meki no pangempangnge, iya ko meki lappessengngi baleta, tanapoda memenni, taniakang memenni. Eh Puang, mudah-mudahan kasi nasalama iya gagaewe, engkai ro tauwe mabbangung masigi e, meloka bantui. Tapoda memenni balewe, nanaisseng. Jadi, meki mallappessa doang, tapoda memenni, meki no galungnge, tappa jetta memenni. Iyako takko de taduppai, talolonganni appalanna. Iya, nasaba purani mannia untuk pancaji decengngi. Makkuami tu, meki jokka, niatkan untuk agama. Iya tu nia e makanja ladde, Pak. Pura ke suju paccappurengngi sempajang loro, niakang memenni massempajang assara. Suju paccappurengngi sempajang assara, niakang memenni massempajang mangaribi. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Nasaba kenro-kenroki lao, tetteki menuju jalan ke sholat. Mateki okko galungnge, namateki alaleng lokko sempajangnge. Iyanatu nakkeda tau panrita, kenro-kenroka mate, salama'ka, nasaba okkui cappa'na sujue toli nillau untuk massempajang. Iyanaro yaseng niat melo massempajang. Iyanaro naseng tomatoae riolo sempajang teppettu. Yopo idi mega yasengnge sempajang teppettu de nassempajang, sempajang mappettu asenna iyatu. Ini yang banyak. Iya, makanya Nabitta nappa pasang ladde. Iya toje ro idi kesalahatta, Pak Bu, mega masyarakat kita. Iyaro sempajangnge najama bawammi de napahangi. Nampati makkeda, "Ampati massempajanga." Tidak. Iyaro sempajangnge paddoangeng. Iya ko engka masalata, assempajangngi. Alaki wae jenne, nappaki massempajang sunna dua rakang, asenna sempajang sunna hajja. Okko ko sujuki, tapetta-ettaiwi, okkoni ro millau doang. Nasaba kesempatan na tu yonroi millau doang. Apa tujuatta massempajang melomi millau doang, yasengnge sempajang sunna hajja. Sempajang memang, tapi ipatamai paddoangeng. Iyako mabbicara ogiki, aja naleppakengngi lila, atto ati na ipake. De namataru Puang Allah Ta'ala, depa naubba okko atie napahangngi. Iyanaro ipake ko to massempajang, nasaba iyako paddoangeng esso Kamisipi nalaporo'i malaeka'e. Iyatu ampai mappuasaki ko Kamisi, okkoi ri laporo paddoangengnge. Jadi iyako siningngi tillau doang, nacata'mi tu malaeka'e nataroi. Salasa nacata, Araba nacata, Kamisi pi nalaporo'i. Iyako massempajangngi, de napake perantara malaeka, nasaba sipabbicara langsungngi siba Puang Allah Ta'ala. Pada Pak Bupati, iyako talengngi proposal Pak Camat, nakkeda Kamisi pi lo kantoro'e, aja tatajangngi natarima Pak Bupati ko de na Kamisi. Manumoko de natappangalang-alang. Tapi iyako langsung tatalipongi Pak Bupati, makkeda engka proposalku e, bisa di-ACC waktu itu. Makko matiti yasengnge sempajang siba paddoangeng. Iyako paddoangeng mani, malaeka'e mani laporo'i. Iyako sempajang, Puang Allah Ta'ala langsung tarimai tanpa melalui perantara. Iyanatu ampai Nabitta sininna ibadae tu jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang sunna musafir, nangka mo doa musafir. Engka doa taubat, magi nangka yaseng sempajang sunna toba. Apa iyako doa taubat, Kamisi pi nilaporo. Iyako esso Sattu tama dosa. Na depa tu nilaporo, mate kame esso Aha. Pada ko maccanringi lakkaitta esso Sattu. Millau doammi matteru, nakkeda malaeka depa aje ulaporo, me sabbotting esso Araba. Tapahanni? Iye. Jadi talai jalurna agamae kaminang masija'e, kega jalur agama kaminang masija'? Itu salat. Iye, paling cepat salat. Makanya de tu gaga ibadah ki lalenna agama sellengnge wedding icampuru, de gaga tu, hanya satu-satunya salat. Tidak boleh dicampur. Ya ko haji kan wedding dicampuru to. Keseng. Menreki haji na to manontong, menreki haji na to mabbicara, de namarigaga, to manre to namarigaga. Mappuasaki ta manontong, de nabatal puasata. Mappuasaki ta bicara, de nabatal puasata. Mappuasaki kemudian jokkaki maga, de nabatal. Tapi yako sampaja, de namungkin. Assampajanni gare tanontong televisi tenna batal. Assampajanni tanre tenna batal. Okko lagi isie ko engka nanre, cucu lilla makko. Puraki manre tu, ampai ko puraki manre disunnahkan bersiwak. Ajenneki, paccingi jolo. Aja kamma engka nanre ko goro'na isie, nappa le yemma ko to matanga massampaja, batal tu. Ah, tidak boleh dikeluarkan, tapi nattengi Nabitta di ke depan. Harusnya ke samping kiri atau kanan atau ke bawah. Sama ko engka tau, Pak, toli melo bubbu elona mammiccu ko me massampajang, dan pada saat sholat, itu orang sholat boleh meludah, tapi jangan meludah ke depan. Makkeda Nabitta, karena kau berhadapan dengan Allah. Tapi aja tamiccu ko masigi e. Macai panitia e. Maega tu aga-aga najama Nabitta, Pak, Bu, deni ru jama makkokko apa mancaji masalah ko ijamai. Kega? Iya Nabitta ko pura massempajang sunna subuh justru liui. Liui Nabitta. Iyana pura massempajang sunna subuh tu liuni, matinro-tinro cinampa. Iya idi ko to pura massempajang sunna subuh taliu, pasti macai tauwe, nasuro kada rewe nalo bolamu ko memang matinro. Tapi itu sunnah, karena Nabi mengistirahatkan dirinya karena di tengah malam tidak pernah tidur melaksanakan sholat. Boro ajena Nabitta tetto massempajang. Nanori dara ajena jadi boro, nasaba mettai tettong. Yopu idi matattami boro matinro. Iya. To. Ya, makkoro pada engka cedde basi salana. Nabitta bitina boro yopu idi matatta. Iya. Jadi, tapi iyaro Nabitta, Bu, Pak, purani napassukku-sukku, najagai tongangi, kenroi monro nawedding umakku, nawedding tassala. Iyako makkibuai dosa ummakku, Puang, ciddi natoki, iya topa toki ko de natoba, tapi iyako tobai, Puang, tapancaji deceng. Iyako makkibuai deceng, Puang, ciddi tapagennakeng 10 appalanna, palleppi-leppireng, dan itu dikabulkan oleh Allah. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Jadi, iyatu ampai tau panritae riolo, Pak, Bu, ko engka tau makkibua dosa, de tu nakkeda tama ko ranaka, napodammi makkedae, "Akkibuako deceng." Apa makkibua ciddi, ciddi dosana. Iyako makkibuako deceng ciddi, 10 appalanna. Jadi, iyako engka tau pura malanggar ciceng, nakkibua deceng ciceng, kamu pasera sarona. Tapi aja na iya tala dasar ta korupsi e. De to je gaga ko korupsi e? Gaga. De gaga di? Macawe pemilihan anggota dewan. Ada ibu dewan hadir di tengah-tengah kita. Aja je naleppi di nappa meki mattoddo. Aja. Jangan. Iya. Banyak orang itu sebenarnya terpancing sehingga politik ini mahal sekali biayanya. Olo wedding ipake mabbangung ko kampongnge, iya le maneng sina de to gaga anu tau mabbarakka metu, Pak. Di 100.000 de gaga, de tadapi sunna pasae nacappu. Dessa kadaga iya le, nako anu masalah, cinampa nacappu. Itani gare. Mega tu makkoro, de nabbarakka. Terutama itu ya maderri tu lao caramaiya tu tim sukses e. Iya tu bahaya tu. Apa satu-satunya tim yang tidak pernah, tidak sukses cuma tim sukses. Iya. Apa namui kala punggawana sukses to? Iya. Menrei punggawana sukses toi. Iya. Makanya saya sampaikan, jangan. Iya je mega di makkokkoe mappikiri pribadi mopi. Mappikiri pribadi mi. Haji keuntungan pribadi. Mestinya kalau DPRD, DPR provinsi, DPR pusat, kita mencarikan aga nawedding mega gunana ko masyarakat e. Misalna ko kampongnge marejji wae e, ya sumur bor, supaya bisa dinikmati semua orang. Yo puidi makkeda aga wedding yalenga, aga wedding yalenga. Tolidi mi. De nengka nipikiriki tauwe. Pikirkan orang lain. Jaji akkibbuaki aga-aga weddingnge nanikmati banyak orang. Aja naidi bawang. Mau tu paddoangengnge makkotobu aja takkeda lakkaikku, baineku, anakku, darekku, otoku, galukku, ku manami cappa'na. Iye. Tillau doangeng, "Eh, Puang, tapassalama'i kasi asena sininna paggalungnge nawedding naduppa." Magai? Iyako de naduppa ase paggalungnge, melliki tu werra. Melli werra. Aga metalli ko degaga werra? Iyanatu ampai makkeda iyaro paddara lokai, illau doangi nenre lokana. Supaya magai engka loka wedding telli. Illau doangi nenre balena pabbalewe, pappangempangnge, supaya engka bale wedding telli. Yako dega menre balena tu, masoli balewe. Idi mato masessa. Apa illau doangengngi, insya Allah salama. Iyanatu ampai Nabitta doanya itu harus meluas. Aja nokko bawang aleta, tillau doangi bali bolata supaya magai malaika'e millau doangengngi. Nabitta tu selalu mendoakan umatnya sampai dia lupa mendoakan dirinya. Iya kongka tau toli tauwe minillau doangeng, Pak, tau madeceng iya tu. Iyo, poko toli alena mi lakkaikku, anakku, ai. Iyanatu nakkeda gurutta, ko engka tau millau doang sogi na de nasogi, suroi rubai paddoangenna. Suroi millau doangi bali bolana nasogi. Jadi, iyako millau doangi tapasogi ka, po na de tasogi, tabali paddoangetta, "E Puang, tapasogi bali bolaku. Tapasogi keluargaku." Aja na aleta, magai, malaika'e pa millau doangengngi idi tasogi. Pa makkeda Nabitta, nigi-nigi millau doangi silessureng sellenna, na de disseng iyatu tau illau doangengnge, malaika'e yang memintakan hal yang sama. Na iyako malaika'e na millau doang, de natattaha tu paddoangenna. Iyanatu ampai tisuroki lao mita tau malasa ni illau doangeng. Aja tosi ni selengi. Makkedai, makkuani biasa iyanu lasanna tellungesso mi namate. Aja taselengi. Kasi motivasi. Iyako napodangi makkeda, "We, doangi ka," aja takkeda de gaga wisseng. Iyako makkeda doang-doangi ka, aga sikkiri maderri tabaca, iyanaro tabacangi nappa tillau barakka'na. Eh, Puang, de' kasi gaga paddissengekku, de' gaga pole okko midi, de' gaga barakka ko de' napole okko idi, de' gaga wedding mappasolasa ko de' napole okko idi. Iya minillau, willauwi Puang, dengan izinta, tasembuhkangi. Iyaro. Iya ko innalillahi mitapala iya tonaro, tapi aja taladdai. Iya. Namo salawa mi, iya mi atu napake tomatoatta riolo, nabaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad, salawa pokko asenna. Iya. Mangaru iya sue, iya tomi tu nabaca, mammekko. Meloki jokka mammotoro, meloki mangoto supaya dena tolleppo asu, dena poloi asu yoloe, iya matotu ibaca. Namo matinro asue moto to, ko iyatu ibaca, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mabbokka setangngi asue makkeda, "Au, aja tarukkai, ammekko bangi cinampa, tapakanjaki paringaratta, tabacai, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mammekko iyatu. Tu yaseng salawa pokko. Apa dega sayidinana? Iyo poto matoa riolo makkeda salawa pokko, de napaggurui. Naseng akkedani nana monri, agana pokko. Itu de nanissengi. Iko makkeda ita, salawa pokko, iyatu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko mabbokka setang iya aja tarukka, iya banna tu tabaca. Baca keciceng, depa nanu, baca kedua. Paling matanre ketellu pajani iyatu. Engka to tu ciceng mi baca nammekko, tappa paja tu. Karena dia melihat ruh yang bergelinding. Ruh yang tidak diterima oleh langit, mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Iya engkae ri pallawangenna langi siba tanae. Ruhnya orang-orang kafir yang tidak diterima. Iyanatu mapputara, iyanatu nakkeda au. Nalai deceng mancaji asu. Deni suro massempajang. Dena masessa ruhku. Pada toga kewajiban salatku. Makanya upasengngi, Pak, Bu, iyanatu ampai ko bangi tauwe, itu semua pergi. Iya. Okko bolae tu maderri ko poleki jokka, iyatu ampai engka lego-lego nakkibua tomatoae. Iyatu lego-lego onrong leppa cinampa, aja to matterru tama bolae. Magai, nasaba biasa ko to jokka ada makhluk halus yang ikut. Engka jing, iyanatu matterru tama bolae. Ito leppang cinampa, nappaki tama to mabbere selleng. Ibacai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nah, iyaro ibaca ko to tama bolae. Tabaca mo iyaro? Ha? Agami pe tabaca ko tamai? Assalamualaikum. Mega to salah-salah, makkedami, "Assalamualaikum." Engka lalo maponco ladde nasakkum. Aga je tu masang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkeda Nabitta, natutu pintunna supaya jingnge de natama. Ibacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Makkeda ki lalenna Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum," narekko engka ko tamo ki lalenna bolamu, "fasallimu," maka bere sellengi alemu dengan orang yang soleh. Iyanatu ampai makkedaki, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu supaya de nakasiasi wija-wijae ko monroi okko tu bolae. Apalagi ko iyatu bola ipake mangusaha. Misalna mabbalu-baluki okkoro bolata, tabaca lalo iyaro supaya madeceng ite ko tu monro. Nah, aja mo tonro ko pintue baca Qul Huwallahu, Allahu samad, lam yalid walam, maselangi matu bali bolata kada woi lampe padonna bali bolaku ro. Iya. Itu kuncinya. Iya. Pi mega tu jama-jamang mattola dalle, iyanatu na mega najama te makkokkoe, de nawedding to massulara sope. Nasaba nakunrui tu dalle. Naiya makkokkoe sulara lepis baru sope uttuna. Makanya banyak anak-anak sekarang yang tidak bisa sukses. Iya Nabitta sebbo'mi wajujunna, pakeanna, najai makkoli-koling, aga istilahna, najai jaruma. Iya. De napa, anu sebbo'e de, piringnge ko reppa'i de nawedding yanrei, nakunrui dalle'e. Jakkae narekko engka napolo isinna, aja mupakei majjakka. Nasaba magai, marejji dalle'mu. Itu dalam ilmu hikmah. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo pemmali. Ipake sope agagae. Naiya makkokkoe sulara'e baru nasope. Apa tren modern. Iya, daster sope. Iya. Itu banyak itu, Pak Bu, banyak. Mega tu mengambil makanan yang jauh, mattekka limai mala anre. Engka bale okko yolo, engka manu, iyaro manu e yala. Padahal engka anre ilangkahi. Itu ko tau makko tu de napole dalle'na ko de nurusu'i. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, maka tauwe murusukangngi dalle'na. Laipattujuangeng tu dalle. Engka tu meto tu tau manre pappada eskapatore limanna. Maka bela maccanne. Iya. Makanya orang tua kita iya ko engka tamunna, nasaba de nissengngi ro makkeda kega nacinnai, naparibakikangngi, nasaba iya bakie wedding iputara. Sehingga lokku yolota. Itu. Oh, orang tua itu pintarnya dulu. Maka ega tu, Pak, banyak. Dan ini melanggar semua, makanya disebut ilmu hikmah. Makkunrai ko majjelloi, aja na pajjello'ta tapake, indo. Magai, nasaba iya ko majjello'i makkunrai tu naindo limanna napake, iya ko takko nacairi anakna, itu tidak tembus. Karena dia pakai ibu jarinya. Tapi iya ko pajjello'na itu tembus. Karena ini sarafnya langsung ke jantung. Iya. Itu makanya di makkunraie tapahangi, maega tu pelarangan-larangan, karena itu pengaruhnya ke kehidupan dunia. Iya ko larangan ilmu hikmah makkedai pamali. Iya ko larangan ilmu fikih makkedai haram. Jaji nengka makkeda pemmali, de tamadosa ko tapigau'i, tapi napengaruhi kehidupan duniata. Pemmali yallulluka wajujue mattengngangngi pake atau dijadikan sebagai lap. Ka mega tau biasa ko manui HP na kamerana nasussua makkoe. Oh, itu pantangan, itu menolak rezeki 40 hari. Termasuk cangkiri, penno au, dasterna mi nagetta nappa nallulukang. Oh, itu fatal itu. Itu larangan. Magi na mega tau de nulle madecengnge nasaba ini yang banyak dia langgar. Banyak. Makan di tempat tidur, itu menutup aura. Ya nengka anak makkunrai manre ko onroang manre, manre ko onroang tinrona, manre liu di kamarnya, di atas kasurnya, gangka 30 taung dalle ko lakui. Itu auranya tertutup itu. Makanya nappemmali ladda tu tomatoa riolo kada ja lalo, Nak. Karena itu menutup aura. Iya. Jadi, ini penting saya sampaikan karena ini ilmu-ilmu ini yang mulai hilang. Padahal itu ada di kitab-kitab hikmah. Seperti Imam Sarnuji menulis kitabnya. Ta'lim Muta'allim, itu dijelaskan. Banyak. Makanya upasengi, hindari itu. Anak dara matengnga dio ko elei, oh, pantangan. Iya, nengka anak dara tette serapi noto ai. Bahaya itu. Mudah juga terserang penyakit. Iya. Jadi makanya upasengi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebenarnya sudah memberikan isyarat-isyarat untuk kita. Iya. Bangun subuh, kemudian membaca Al-Quran. Idi bukai pintue, kemudian berdoa. Jangan tinggalkan masjid sebelum pita tanah. Koloki massempajang subuh, pita-pitana nappaki rewe supaya de napusaiki jama-jamang. Apa iya nengka tau depa napita tanah narewe, napusai tu jama-jamang. Iya. Makanya purapi massempajang sunna isyraq, nappi salai masigi'e. Natorokangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja tamasessa, namo pekko gala'ta makkareso iyatu essoe, seko tomi tu dalle napattentuangngi Puang Allah Ta'ala. Namo de tamaladde makkareso ko tu essoe, seko tomi tu dalle'ta napattentuangngi Puang Allah Ta'ala. Tennia gala'na tae makkareso na iyatoroka dalle. Tennia accana tae mappikkiri, napole dalle'na. Kene accana tae pikkiriki agagae nappa engka dalle, de naga dalle nasapingngi, apa de napikkiri sapingngi. Iya kene makkeda paddissengeng tai nasogi, Pak, profesor, doktor, ahli ekonomi pole Amerika massikola, mancaji anak guru mi ko Kalimantan mega. Padahal iyaro punggawana de natemma SD. Karena rezeki ditetapkan oleh Allah siapa saja yang Dia kehendaki. Bukan siapa yang pintar dan bukan siapa yang kuat. Iya ko napahang iya tauwe de namasussa pakkalinonna. Nasaba hidup ini sebenarnya ringan, Bu. Yang berat itu pikiran kita. Hidup itu ringan. Pikirattami, apa tuli nawa-nawai, aga yanre baja, aga yanre sangadi, magani ro anakku matu, kamu garo nasikola, aga naro jamanna matu. Tennia urusatta iya tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nasuroi atanna, akkaresoko millau doang untuk assele'na iya pattentukang. Iyo poi di, depa to makkareso to mannawa-nawa, kada siaga ro matu sarona. Makkedai malaika'e, na depa aja tu kamu jama-jamamu muale jamanna Puang Allah Ta'ala. Ika makkiro. Kalau mau menjadi anggota dewan, aja mutawarabe makkeda siaga tau todoka, andaftar banno jolo, nappa millau doang. Apa iya ko millau doang ko de mendaftar, de to na cocok. Atau mendaftar ko de millau doang, masalah toi. Apa sebenarnya bekerja juga itu adalah doa. Cuma engka doa lahiriah yang dengan usaha, tapi tania usahana te nasogi. Pakkene galakna te makkareso nasogi, buruena de gacco yoloi sogi. Apa maderri nesa tapatassa werre'e. Tapi de namadeceng makkomu itu. Pattassie, boh, lettu tette 11 wenni mattassi. Mogok motoro'na nappa paja. Tapi makotomi tu, iya ko engka poleanna napakemi mabbengkele. Maderri dega nasororeng, padahal reso paga. Iye, okkoni parellu ipahangnge. Makkeda iya ko anu de nabbarakka, namo pekko bateta passipulungi tetta icappu. Tapi iya ko anu mabbarakka, namo pekko bateta balance tetta toli engka tita. Makkotiha. Jadi ini sebenarnya kehidupan, Pak, magampang. Idi mi susseleta. Apa tuli meloki dapa aserana to dapa appami. Iya. Ita nitai mangoto baru macinna toni. Oh, sabbara ko, Bos. Kepala desa bainena tauwe. Anggota dewan lakkainna, engka gajinna. Jadi dega manessa. Makkeda La Tinro La Tunrung, ya ko genna idimu melliang motoro, sapeda na muelli. Massapeda kamau mubuat de tu ga maddottorokeng. Yo puidi genna iya liang motoro, ai pake maccicil oto, stres. Iya namanya ga makkokkoe. Naseng nyameng pa iyanu mangoto baru, kanja pa wita, niga makkeda, tau tudang ko tembok-tembok e. Makkeda manyameng, iyaro tau mangotoi mapeddi ulu, naseng aga siakka majara cicilang uleppeameng. Kadang begitu, Pak. Jadi jangan ukur orang. Iya tu sitongenna, jangan menunggu ada mobil baru mau bersyukur. Jangan menunggu nanti ada rumah baru bersyukur. Nasaba namo de gaga bolata, de gaga otota, tuo matokki. Cukup kalau sudah bisa makan dan sudah bisa minum dan menikmati makan dan minum, syukuruni. Nasaba iya tu, itu nasabari na tuo. Sedikit sekali itu sebenarnya, Pak. Na degaga yappunnai to, engkaga yappunnai? Degaga. Makanya Nabi itu senang sekali hidupnya. Nasaba degaga bebanna. Pak, makkedai, pakkitai Puang Allah Ta'ala punna, wija-wijai Puang Allah Ta'ala punna, lakkai Puang Allah Ta'ala punna. Degaga, natitip manengmi okko idi. Makanya serahkan ke dia, nalena jagaiwi. Aja na idi jagai lakkaitta, de tulle jagaiwi. Ipodangi kada kenroki saya, nasengka mo aje ko bela rondange pada loka di makabela. Alengngi na Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Ya ko Puang Allah Ta'ala jagaiwi, de nalesse tu, nasaba Allah yang tidak pernah lalai dalam penjagaan. Makanya ya ko meki ko najagai Puang Allah Ta'ala, isuroki ko Nabitta engka paddoangeng mubaca, supaya mutitipi keluargamu, he. Anakmu, waramparammu, aja mu nawa-nawaiwi, titipi ko Puang Allah Ta'ala, alena pamurusukakko. Aga bacana? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Makkeda Nabitta, iya ko mubaca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, Puang Allah Ta'ala jagai yakko alemu, waramparammu siba keluargamu. Aja namurusu'i. Bettuangenna aja na muannawa-nawa makkeda de togaro, ajana. Iya ko iya tu tabaca, insya Allah. Dan itu Nabi mengatakan, siapa yang membaca doa ini, sebenarnya itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, ibaca ko bunga engka gaga yelli. Melliki ulaweng na bunga ita, iya tu ibaca. Melliki oto natakko engka lao bolata, naijantara lao bolae, bunga titai, tabaca jatu. Makkeda Nabitta, iyako mubaca bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, narekko engka dalle'mu pammulang, de nainnaui tauwe iyatu agagammu. De nainnaui tauwe. Iya. Iyako engka tau malai, makkedai tau panritae, pasti engka passellena tu wettu macawe. Pasti engka passellena. Makanya maponco'mi bacana, tapalani ga? Bismillahi, masya Allah, la quwata illa billah. Iyami ko meki ko ijagai lakkaitta siba ana'ta, waramparatta, bismillahi ala nafsi, wa mali, wa ahli. Ibaca kapitu. Ko mangaribi. Iye. Jadi iyaro supaya de naccanri lakkaie. Baine makkoto. Pa mega tu baine makkokkoe masalah. Mega to lakkai masalah. Magi wakkeda mega masalah nasaba matanre keadaannya sekarang susah. Aga rejjingi nasaba iya dosae makkokkoe namokku ilaleng kamarae wedding toni te madosa. Iya biasa iya nakkeda te, dega dosamu ko monro ko bolamu, iya makkokkoe nappani amonro bolae nappani mega dosana. Apa tuli ma HP ni. Nisseng maneng urusanna te, nisseng maneng tau malasa, nisseng maneng, tapi mega to tu tau, Pak, tuli mapeddi ati. Naruntui te mapposting anre naseng melo sia ti yaceng. Tennia tauwe melo yaceng iko malasa ati. Gitu? Iya. Jadi kadangkala idi malasa na idi masengngi te malasa. Engkai te lao itaraktir tappa penre status, alhamdulillah. Teman Letty mentraktir kita makan hari ini makan bebek. Terima kasih traktirannya. Tappa makkibua kome ya, ya, melo sia tu yaceng. Tania tauwe melo yaceng iko malasa ati, Pak, deni olli ko. Iya. Mappote te sibawa lakkainna, nappa napenro ko Facebook, naseppia, nappita-pita sia tu. De nappita-pitangi te iko malasa ati, Pak, de mullei. Iya. Lawi umrah tauwe, pura mattawapa, napotoi alena, alhamdulillah, bisa bersilaturahmi ke Masjidil Haram. Terima kasih rezekinya, ya Allah. Naseppia, melo sia ti yaceng. Tania tauwe melo yaceng iko de gadimu pake jokka. Iya, kadangkala kan begitu. Idi malasa na tauwe, iya semaja, na idi masalah. Makanya, ibda binafsi, alewe, narekko mitai deceng taena to masussa, akkadaki, iya haje malasa. Melli oto baru bali bolana naseppia, nacicil miatu. Mako nacicil, na ternyata itu suruh wajai. Itu ga tau penra makoro. Alhamdulillah. Ah, maega? Iya, tapi ko engka masalah tabu aja memang tapatami Facebook. Pangka to tu makkunrai engkana masalahna cedde tappa Facebook. Tappa makkibua status, "Aku menyesal." Puya. Mappangewami sibawa lakkainna naseng, "Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan." Wah. Nappa makkibua gambara lope-lope pecah. Wah. Engkani dudae makkome yawana naseng, "Sabar, sai." Ah. Iya manenna iya. Iya. Lasa. Na dega solusina Facebook e, Bu. Degaga. Iya ko tapenrei masalata, tambah maega mi nabicarakatta, tambah bebannya, tambah berat. Justru masalah itu kalau dipikirkan menambah. Tapi sesekali masalah itu diletakkan. Allupaiwi, ko de tulle mallupaiwi, nanti waktu yang menyelesaikan. Parellumi mammekko ko engka masalata, apa iya ko tuli mannennaki tuli tattambai. Beban itu kalau dilepas itu ringan, jangan selalu dipikul. Makkuami tu. Iya makkedai gurutta, iya ko engka masalamu, ammekko bawanno. Aja namu annenna, pa magai. Tellungesso mo mannenna, tellungesso mo mammekko tu tadde sendiri mo. Makanya makkeda istilahna, kalau tidak bisa menyelesaikan masalah, nanti waktu yang selesaikan. Iye, iyanatu ampai suro te sabbara ko engka masalana. Ko purani mannawa-nawa makkoe, purana berusaha na de naselesai, ammakko bawanni. Pessangi na wettu selesaikangi. Iya naonro tellungesso, patangesso tadde bawammu atu. Iya, makkiro, iyanatu nakkeda biarkan waktu menyelesaikan. Iya ko toli rampeni, toli pauni, toli penre'ni ko Facebook e, de gaga. Pede megai makko me, pede masussai. Apalagi ta megi walengi contoh. Tapatamani ko Facebook e matu, ko pura massempajang assara te. Makkeda sahabat FB-ku, "Saya punya utang 300.000, mau dibayar segera. Nah, tidak ada uangku, ada yang bisa bantu?" De gaga millau nomor rekening. Pasti makkedami, "Up, up, up." De gaga. Up manemmi. Iye. Ah, makanya kalau ada masalah, ambil air wudhu, kemudian sujud. Kalau tidak bisa minta di situ, cukup tafakkur, kemudian baca salawat, perbanyak istighfar, insya Allah diberikan kemudahan. Yang katu salawa makanja ibaca, tapi akka 33. De naciceng, akka 33 nappa tu millau doang, insya Allah tembus doanya. Itu yang disebut dengan salawat istighosah. Bacanya itu agak pendek. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Napaki millau doang. Itu dibaca 33 kali. Itu namanya salawat istighosah. Ya ko moloiki anu marejjing, tabaca ke 33 napaki millau doang. Insya Allah diberikan solusi. Iya. Itu namanya salawat istighosah. De nakkeda Allahumma salli. Langsung assalatu wassalamu. Iya. Tapalani, Bu? Ha? Depa. Ulangi ciceng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Ah, iya. Depa. Iya. Aja naulang. Sabbaraki. Kemudian, ciddi bawang sipa'na Nabitta tala, Pak, Bu, ama kampongnge. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyatu bawang, Pak, amani kampongnge. Iya. Aja tasussai bali bolata, mapputa radio maka raja oninna, wettu tinro. Aja tasussai lakkaitta, idi lakkai aja tasussai baineta, tau matoa aja tasussai anakta, anak aja tasussai tau matoatta, kemudian ustaz aja sussai jamaata, maccarama cia paja, cakkarudduni te demo pada paja. Imang aja tasussai jamaata, maka lampe bacana mapeddi uttuna tauwe. Wettu boloka namake tassuju. Iye, pakkatobba aja namalampe ladde katobbata, wettu tinro nattuliang katobba, makkatobba maka lampe rate-rate. Oh, engkani te matinro. Pangkatonga tu pakkatobba, Pak, tasitengnga jang lebbi. Kalalo meddapi sijang. Akkatellu te katulu-tulu depa napaja. Iya. Padahal Nabi itu khutbahnya paling panjang 7 menit. Degaga katobbana Nabitta liwengngi 7 menne' ko ibacai. Magai? Karena Nabi tahu bahwa orang mudah tidur pada saat itu. Pada makkokko apa e, apa dua tu tau marejjingngi caramai. Tau cakkaruddu e na tau maliwasengnge. Na iya siseng na makkokko e. Tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Iya. Makanya upasangi memang disunnahkan tidur sesudah sholat duhur. Tausahakangi atinroki, namo 5 mi menne'. Saya itu kadang kalau ada ceramah duhur begini, sebelumnya itu saya tidur. Sekitar 2 menit, 1 menit saya tidur. Itu menidurkan diri itu sunnah di waktu duhur. Jadi, iyatu ko maccarama ka ko loro nengka tau matinro, de namarigaga. Iya. Iko matinro jamaahku, nasaba itu tau matinro dega dosana. Dega dosana, Pak. Tau lao matinro, naseng iya meka lao matinro, dega dosana tu. Tau matinro iya ko tau massempajang, engka mopa dosana. Malampe bacana imangnge na makereng-kereng, madosai. Tapi iya ko matinro, tekka ga dosana tau matinro, degaga. Makanya annaumu tarkul haram. Makanya ko engka pappuasa magala matinro tu makura dosana, makura to appalanna. Pak, toli matinro mi. Engka metto tau makkoro, Pak. Purana manre subuh matinroni, massempajang subuh naganrusu matinro, Mepi loro noto, pura si massempajang loro, naganrusu si matinro. Pura massempajang assara, matinro si cinampa, sitengngana meni nanoto, nappa moto, nasawae madodong isaddi. Na sitengnga jam mo tu mappuasa. Itu kan. Tapi makura dosana, tapi makura to palanna. Ah, makkiro. Makanya upasengngi Pak Bu, iyako meloki matinro, apa onroanna tu paddoangengngi malampe ko to me matinro. Ajjenneki jolo, nappa ibaca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nappa ibaca Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkatellu, Qul a'udzu birabbin nas akkatellu, Alif Lam Mim gangka humul muflihun, ayat kursi akkaciceng, nappa dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kemudian la ilaha illallah kasiratu, nappa subhanallah ka-33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Kemudian ibaca tahiyya tengngana lettu cappa'na, nappa Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, kemudian ibaca alhakumut takasur akkaciceng. Magai? Kega pegang kata baca ini? Ah? Iyako de tala manengngi pale, ajjenneki, nappa tabaca bismika Allahumma ahya wa bismika amut, nappa tabaca Fatihah, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabbarrungeng ko pala limatta, nappa tassapuang ko watakkaleta, nappaki matinro. Iyamiro tapake? Oh, doa minimalis. Doa minimalis. Ah. Jadi iyatu niat barrungeng ko watakkalewe, narekko iyana riaseng mandi ayat. De nagangguki jing. Makanjai batena te baca tu namo-namo itu de to natoi. Iya, iyanatu de nia miccui. Aja tammiccui pala limatta nappa yassapuang de. Yabberrungemmi. Ah, apa iyatu paddoangengnge, iyako barakka ipangolokkui aleta, iyako tolak bala laigilingi limae. Ah, iyako ibaca, "Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala wal fahsya," mangolo yoloi pala limae. Iyako Allahul ladzi la yadurru, mangolo yoloi. Iyako Allahumma anta salam, ipangolokkoni alewe. Nasaba iyako abala ditolak, kalau berkah diambil. Ah. Jaji engka kamma tau taruntu millau doang na mangolo yolo pala limanna kada ajaran baru seye. Tania ajaran baru idi makunru pahang. Ya. Jadi itu mangolo yolo iko doa tolak bala. Makanya tu imangnge riolo dua rupa tu paddoangenna. Engka doa jolo, nappa pura nabaca Fatihah, nappa doa tolak bala untuk kampongnge. Supaya de nakennai musibah. Iya. Na de naga imam monri pake di jarani. Namo wite ri imangnge monri makkokkoe makurang toni mole lalenna. Lalenna mani makmungnge tuli nola. Iya, jarangi mawita molai pintu yolo. Rata-rata pintu samping mani pintu monri. Iya. Iyana iyatu imangnge mestinya itu lewat pintu depan. Iyatu seddena onrong apparimangengnge lao benreng, pintu darurat, itu yang dia lewati. Aja nolai pintunna makmunna. Aja naje to mabela, apa iyatu imangnge sapiri. Engka ga sapiri oto molai panumpanna, pintunna panumpangnge? Degaga. Apa iyana mella lo monri luppa pintu la yolo nappa nadapi kaderana. Ah, makanya imam itu lewat di pintu khusus. Engka to tu imang, ala pintunna makkunrai nola tama. To iya tu. Iye, khusus pintutta tola supaya magai yalengngi karamah, keistimewaan. Dena tassakka bacae, iyako mabbacai pole laleng memetto lao saliweng, narekko pintunna memetto nola. Iya. Nappa niaro idi imangnge aja natassalara ponco. Mega toti mammassulara panco tuli lao mopa blo rondangnge makkandang. Tapi de to ko pienra di. Alhamdulillah. Iyaro idi imangnge aja tamasija matinro. Aja matinro manapi pakkampongnge nappaki matinro. Iya ko de tullei makkeda wae magala maddoja te ko kampongku Ustaz, atinro sisengngi masija sebelum mereka tidur. Tapi tengnga benni matu otoki millau doangeng. Mursyid tarekat itu lambat tidur. Mati muridna nappa dia tidur, dia mendoakan. Imam juga begitu. Makanya dua tu wettu imangnge aja na de masija ko masigie, kega narekko pura massempajang issa, tauwe ko tu masigi e, nappaki madde idi Pu Imang. Yang kedua, ko pura massempajang subuh, madde pi tauwe nappaki madde. Tillau doangengngi idi paccappureng. Tapi iya ko engka imang makkuatu, laipasabbi tu ko engka. Cidi jamai. Engka lalo imang depa napaja te masikiri napaddeang di lampu e nadde. Tapi degaga ko penra, degaga. Degaga. Sijanna lebbi maccarama. Oh iya, sitengana ni tellu. Saya kira iyaronna upasengi, tapi engka siddi wasiat melo walengi. Iyako degaga tulle mala caramako mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka barakka nalengnga gurutta, dan itu sebenarnya sudah lama, cuma saya memperbaharui beberapa kali ketika ketemu dengan zuriatnya Rasulullah, keturunan-keturunan Nabi, jalur sanadnya, para habaib. Iyaro idi, Pak Bu, ko iya prinsipku salawat. Aja lalo nakurang 100 e tabaca dalam satu malam. Kemudian salam kepada Nabi juga begitu. Aja nakurang 100 e. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah." Jangan kurang 100 kali kita baca itu. Iyako weddingi setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 20. Jadi, "Assalamu alaika ya sayyidi, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Aba Barruh, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika ya Yasin." Itu salam. Makkedai Nabitta, "Nigi-nigi kiringang abbere selleng, pasti ubali bere sellenna. Karena saya bisa mendengarkan salam dari umatku." Iyako salawa, paddongeng untuk mendapatkan syafaat. Jadi, pegaiwi bere selletta, pegaitui salawatta. Makanya tu paccarama makkeda tu, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat." Tapi iya maega massalawa mi de nakiringangi salam. Makanya kalau mau mimpi ketemu Rasulullah, kirimkan salam. Tabere sellengi nappa tillau. Iyako meki matinro, Pak Bu, ajjenneki pada ko tomai massempajang, nappaki mangillau doang ko Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, upaccingi aleku untuk matinro, upuminasai meloka siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Talai paketta makanja-kanja e, pada ipake meloko meduppai tamu, nappa iyaro ipake matinro. Pake liu, udah mi niatkan untuk menjemput kedatangan Rasulullah. Aja tak biasa-biasa. Engka tu waju-waju makanja-kanja, makkeda iya waju-wajukku e, istilahnya aja mo ta make up. Iye, jadi talai pakeangnge makanja-kanja, de tona setiap malam. Ada ulama mengatakan namu wenni jumami. Makanya banyak wanita itu yang menggunakan make up, kadang napakanjaki, macilla nappa lao matinro ko wenni jumai. Sebenarnya itu ajaran dari orang tua kita dulu, itu untuk mimpi ketemu Rasulullah. Passadiai alemu ri laleng tinromu ko liuko, bere sellengi Nabitta, nappa millau Nabitta hadere. "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, aku rindu ingin melihat wajahmu walau hanya sekali." Makanya ada ulama setiap malam Jumat itu bisa mimpi ketemu Rasulullah, karena memang dia selalu meminta Nabi datang. Jangan salahkan Rasulullah kalau dia tidak datang di dalam mimpi kita, karena mungkin kita yang tidak pernah memintanya datang. Iyako tillau moi, pasti engka. Karena Nabi yang berjanji. Iya. Makanya makkedai gurutta, saya punya mursyid itu makkedai ko engka tau na 40 ni taung umuru'na na depa nengka namminnipi siruntu Nabitta walau hanya sekali, tau rugi ladde itu. Sungguh rugi ketika dia belum pernah mimpi ketemu Rasulullah walau hanya sekali ketika sudah umurnya 40. Magai, makkedai gurutta, jangan salahkan Rasulullah, tapi salahkan orang itu karena dia pasti tidak pernah meminta Nabi datang. Karena kalau dia minta, pasti Rasulullah datang. Makanya Pak Bupati de nengka ko de taundangi. Ibu anggota DPR tidak datang seandainya kita tidak undang. Kalau ke saat kita undang, dia akan datang. Mungkin sekali dia tidak datang, tapi kedua kalinya akan datang. Begitu juga Rasulullah. Engkau mengundang hari ini, mungkin dia tidak datang karena dia menguji kecintaan kita. Kedua kalinya kita undang, dia belum datang karena dia menguji apakah benar umatku ini merindukan aku. Tapi ketika kita berulang selama satu minggu mengundangnya, maka Nabi akan mendatangi kita. Dia mengatakan, "Benar, dia merindukan aku datang." Dan itulah yang dilakukan oleh para ulama. Namu iya mi caramaku tala paggenne toni. Karena Rasulullah berjanji, "Siapa yang pernah melihatku walau hanya sekali dalam tidurnya, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Itu janji Nabi. Saya kira ini penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada berkah yang bisa kita petik. Aja tallupai massalawa lao ri Nabitta. Engka siddi salawa mappasisumpu ruh, namanya salawat Jibril. Makkedaki, "Sallallahu ala Muhammad." Saya itu kalau sudah sholat fardu, pasti ubaca itu, Pak Bu. Ada yang bisa membacanya 100, ada yang bisa membaca sampai 1000, ada mungkin yang lebih. Tapi kalau saya, semua zikir-zikir bisa diamalkan. Tapi salawat itu mesti banyak. Nasaba magai, satu-satunya ibadah yang dilapor ke Allah, juga dilapor ke Nabi, itu cuma salawat. Yang lain tidak. Massempajang de dilapor ke Nabitta, ko Puang Allah Ta'ala. Tapi aku lokko Nabitta, lokko tu Puang Allah Ta'ala. Lokkoi Puang Allah Ta'ala, taiwalai 10, siba malaika millau dongengi. Lokkoi Nabitta, mancaji syafaati matu ko suri monri. Jadi namo salawa mi tabaca suwenni, Bu, genne toni ipake, pake assalama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.